Республикаса юралысь Владимир Уйба аддзысьліс миян боечьяскӧд передӧвӧйын. Салдатъяслы вайис гуманитарнӧй отсӧг, мый чукӧртісны миян олысьяс, а нӧшта выль техника. Паськыдджыка миян водзӧ мунысь сюжетын. Юралысь бара аддзысьліс боечьяскӧд. Владимир Уйба вайліс налы гуманитарнӧй отсӧг — кык квадроцикл. Буретш найӧс корисны миян военнӧйяс. Ӧтисӧ ньӧбис «Воркутауголь», мӧд вылас тэчсисны предпринимательяс. Хочу сказать, что ещё раз ребята вот все подтверждают о том, что это очень сегодня нужная техника, потому что сегодня на передовой решает скорость очень серьёзные проблемы от БПЛА, и квадроцикл в этом смысле намного маневреннее, чем любой УАЗик. Поэтому очень важно, что эти квадроциклы сегодня будут работать в помощь нашим ребятам и, как я уже говорил, в помощь нашей будущей победы. Владимир Уйба висьталіс, кыдзи кылӧны асьнысӧ боечьяс. Ставӧн дзоньвидзаӧсь, дасьӧсь воюйтны. От себя лично и от всего правительства, от всех жителей Республики Коми выражаем вам огромную благодарность за ваш тяжёлый, но очень нужный воинский труд во имя нашей общей победы над неонацизмом. Я абсолютно уверен, что вы, как славные сыны России и малой родины Республики Коми, выполняете долг с честью, о чём ваше руководство и представило вас, ходатайствовало о вас, о награждении высокими государственными наградами Республики Коми. Носите эти награды с честью, вы их заслужили. Служу Российской Федерации, Республики Коми. Фронтлы отсалӧ республика, гырысь и ичӧт овмӧсъяс, общественникъяс, культураын зільысьяс, спортсменъяс. Бокслӧн федерация вайис Брянскӧй обласьтӧ гуманитарка, узьлан мешӧкъяс да шоныд кӧлуй. Сейчас, как и всегда, немаловажно помогать, особенно в преддверии зимы. Торйӧн ӧні колӧ отсавны, кор тӧв матыстчӧ. Унатор налы колӧ передӧвӧй вылын. Вочаалісны шоныда, пукыштім, сёрнитім зонъяскӧд, кодъяс видзӧны граница. Олимпиадаса призёр, боксёр Владимир Никитин ачыс нуис гуманитарнӧй грузсӧ. Мы и впредь собираемся поддерживать СВО. Ми и водзӧ кутам отсавны, кор миян зонъяс воюйтӧны, сідзжӧ сёрнитім накӧд, налӧн збойлуныс тырмӧ. Усинскын, Вылыс Колва посёлокын, октябрь 29-ӧд лунӧ ӧзйис мусир видзан резервуар. Пытшкас ломтасыс эз вӧв. Рытнас биыс вуджис орчча видзанінӧ, кусӧдчысьяс вермисны пӧдтыны бисӧ. 9 час чӧж водзсасисны. Биыс ыпъяліс 360 квадрат метра вылын. Юралысь ачыс дӧзьӧритіс лоӧмтор бӧрся и мӧд луннас нин юӧртіс: виччысьтӧмтор лои бырӧдӧма. Сейчас порядок следующий. То есть следственная бригада проведёт свои мероприятия. После этого будут даны все разрешения на разбор завалов. И после разбора завалов уже будет понятна и причина возникновения пожара. Ну и самое главное, нам нужно определиться с поиском погибшего или пропавшего без вести человека. Следственнӧй бригада юӧртіс: биыс ӧзйис безопасность правилаяс торкалӧм понда. Панӧма уголовнӧй делӧ. Проведён осмотр места происшествия. Юасим предприятиеын да подряднӧй овмӧсын уджалысьясӧс, перйим документация. Туялам помпасӧ, аддзам мыжаясӧс, кодъяс торкалісны безопасность правилаяс. Виччысьтӧм лоӧмтор дырйи ӧти доймалӧм мортлы отсалісны медикъяс, мӧдсӧ юралысьлӧн тшӧктӧм серти санавиация лэбӧдіс республикаса клиническӧй больничаӧ. Локтан воын ылысь сиктъясын колӧ стрӧитны 44 ФАП. Тадзи юӧртіс дзоньвидзалун министерство. Шӧр могыс — сиктъяс сӧвмӧдӧм. Сёрни мунӧ медицина, оланінъяс да уджаланінъяс йылысь, кыдзи кутны том йӧзӧс сиктын. Для кого мы это всё тогда строим? Зачем? На 10-15 лет, чтобы потом повесить замки? Вот если мы эту историю сейчас не будем каждый день отрабатывать, то все эти школы, вот сейчас новые, которые, детские сады, которые мы с вами строим, мы через 10-15 лет начнём закрывать. И мы это видим, тенденцию, её надо ломать. Медикъяслы торъя оланінъяс — республикалӧн выльтор да ошйысянатор. Россияын сӧмын ӧткымын регионлӧн эм татшӧм кодь проектыс. Врачлы да фельдшерлы лоӧ уджаланін да олан керка, кодӧс позяс асьным буравны 10 во мысти. Веськӧдлысьяслӧн мог — лӧсьӧдны сиктын оласног, мед том йӧз кольччасны. И оланін медся коланаыс. Ӧчерӧдын сулалысьяслы колӧ стрӧитны 28 сюрс квадрат метра оланінъяс, ставнас миллиард шайт дон. Одна из наиболее востребованных мер поддержки граждан. Медся колана отсалан ног — сиктса йӧзлы оланін вылӧ субсидияяс. Колян во 110 семьялы вичмӧдӧма 155 миллион шайт. Социальнӧй мынтӧмъяс вылӧ стрӧитӧма 5700 квадрата метра. Локтан воын стрӧитам 2000 квадрата метра. Видз-му овмӧс сӧвмӧдӧм нӧшта ӧти мог. Скӧт видзысьяс норасьӧны. Яй заптӧм могысь колӧ нуны скӧтсӧ начканінъясӧ, а сійӧ некымын дас километра сайын. Фермер быд тушаысь воштӧ 10 сюрс шайт. Мы должны приближать любой производственный участок к потребности человека, а не создавать ему проблемы с тем, чтобы доставить выращенную им голову КРС и на этом действительно потерять её там часть или половину на момент доставки. Владимир Уйба тшӧктіс видз-му овмӧс министерстволы индыны, кӧн яй заптӧм серти мытшӧдыс медся ёсь. Скӧт видзысьяслы отсаласны выль начканінъяс. Сиктъяс сӧвмӧдны он вермы бур туйястӧг. Рӧспода дырйи найӧс жуглӧны вӧр кыскалан машинаяс. Мытшӧд позяс разьны матысса вит воӧн, юралысь аддзысьліс Сыктывкарса ЛПК-лӧн выль веськӧдлысьяскӧд. Найӧ дасьӧсь дзоньтавны туйяс. Арталӧм серти, 300 километр ремонтируйтӧм вылӧ ковмас 10 миллиард. Владимир Уйба тшӧктіс министерстволы видлавны юалӧмсӧ, мед пыртны сійӧс социальнӧй партнёрство йылысь сёрнитчӧмӧ. Юралысь аддзӧ кад, мед паныдасьлыны том йӧзкӧд. «Прогулка со знанием» проект серти Владимир Уйба воліс Сыктывкарса школаӧ. Висьталіс спецоперация да войтыръяслӧн ӧтувъя лун йылысь. Надо отстоять страну. Поэтому точно совершенно победим. А ваша задача сегодня, моя как руководителя республики, правительства здесь вот сидят, министры, зампреды, делать республику сильной. Но сила республики и любой нашего региона — это не богатство. Это всё здорово. Сила вы. Сила вы, потому что и ваши родные, близкие, те, кто сегодня там на СВО, и те, кто сегодня здесь, потому что без этого, вот без нас с вами, им там не выстоять. Потому что мы с вами сегодня семья как очаг, как хранилище жизни, и их в том числе. А республика как огромная помощь. Мы сегодня действительно всем миром сегодня очень серьёзно помогаем нашим ребятам. И победа будет за нами. Но, ещё раз повторяю, на вас, всё, что делается, сегодня делается для того, чтобы следующее поколение, вы получили республику и страну сильной и свободной, независимой. А таӧдз «Гренада» лагерын юралысь воліс том йӧзлӧн сбор вылӧ. Татчӧ, Парчӧгӧ, локтісны республикаысь школьникъяс. Найӧ велӧдчӧны сетны мортлы медводдза отсӧг, лыйсьыны, маршируйтны. Ёна кажитчӧ налы фаертаг, электроннӧй мишеньясӧ лыйсьӧм. С каждой командой мы проводим по два занятия. Быд командакӧд нуӧдам кык ворсӧм, ветлам рейдъясӧ. Инструкторъяс лӧсьӧдӧны засада, челядьлы ёна кажитчӧ, синъясыс ӧзйӧны. Рытнас пемыд нин, но мунны оз кӧсйыны. Сдружились, очень хорошо сдружились, много новых знакомых. Ёртасим, уна тӧдса лоис, нывъяс зонкаясысь оз кольччыны, зільӧны ӧтмуз, и налӧн артмӧ. «Велӧдчы, уджав, вермы» — сборлӧн девиз. Челядь асывсянь рытӧдз велӧдчӧны, тӧдмалӧны выльторъяс и вермӧны медводз асьнысӧ. Анастасия Михайлова, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.